Tuizing cu thumak deuh ka lo sim hai nang. Ka ruat rero hi. Rak zoh la. Ka lo sim ngai ding maw? Hnihsuak, hnihsuak a si ngai lo nan a mak ngaingai. Kan Falam nunau pawl nih Hakha mi an nei i Hakha lam ah an bet thluh. Cun kan Falam mipa pawl nih Hakha nu an nei i an bet thluh cu khuaruahharnak. Cumi kha ka lo sim thei hngai. Tu i an bawi, CNA bawi pawl le an tu i an media hrekkhat pawl khi Falam an nupi an si cu. Cumi pawl an si. An Falam mi hrangah teh, anmah hrangah teh nuam pei maw ka thei rero. Cuvek kha mi hmuah tu zong la Sia Hre Kio nupi pawl khi an fim ruat si pei cu an pasal an hruai thei, Falam i ṭhatnak dingah maw hna an ṭuan thei. Atu hrekkhat hi tuk le ṭak pawl hi cu an pasal khal le hruai thei hlah, Falam thu hla an sim lam zawn si ding. Khatin khatin tuah la, khatin khatin Falam kan nan neh ding si ko tin sim si pei maw ti hi ka ruat rero cu. Hrekkhat pakhat ka tongmi ta cu maw, kan va feh i an inn ah, ai, kan pa cu Falam si khaw an ti cu. Khui ah maw um i, khin ah hi Chauka lam ah um in ti. Falam maw na si, ti si, khui veng ah um ti, Chambari veng ah ti cu. Ai, lo zo i si ngai aw, na hmel a bang nawn ko ka ti. Cu amah hmanh nih hi a rel ngam lo cu nupi nih rel sawn cu maw, cuvek cu. Hrekkhat pawl le Hakha nupi an nei i an sungkhat an unau kha an biak ngam lo cuvek tampi um cu. Mak ngaingai. Nan hi cu khavek sam hlah uh law. Hnamdang nan nei khal le nan innsungsang le nan unau pawl kha ṭha ten kilkhawi sawn uh maw kha rak zohtu pawl kha. Mina i US um pawl cu khavek ngah lo cu. Nupi kut hnuai i um pawl si le an nupi lam ah an feh thluh i pasal pawl si khal le an pasal lam ah an feh thluh cu le kha si maw? Cu mangbangza pawl si hi USA i um dan kha ka lo sim thei ngai si cu kha. Zohtu pawl lungawi aw kha. Sun ṭha aw lawi. Zing ṭha aw lawi.